En terminant, le premier Festival international de théâtre des Amériques s'est ouvert ce soir à Montréal. L'événement réunit sur 12 scènes différentes plus de 20 troupes représentant les nouveaux courants théâtraux des trois Amériques. Ce soir, c'est le Venezuela qui ouvrait le bal avec Bolivar, qui est une tragédie musicale. Paul Toutant nous en parle. Bolivar, cette fresque politique venue du Venezuela, a été très bien accueillie ce soir. Des prisonniers politiques sont forcés par leurs tortionnaires à rendre hommage à Simón Bolívar, le libérateur de l'Amérique hispanique. Théâtre dans le théâtre, dénonciation féroce des dictatures, le spectacle d'ouverture du festival a impressionné. Pour le public montréalais, il s'agit là d'un premier contact avec le théâtre des Américains du Sud. Le festival, le premier du genre, favorise en effet les échanges nord-sud. On connaît ici le théâtre français et européen, mais beaucoup moins celui qu'on joue au Brésil, au Mexique ou à Cuba. L'originalité du Festival de Montréal a d'ailleurs suscité beaucoup d'intérêt en Europe ainsi qu'aux États-Unis, où pourtant la créativité est florissante. Le Squat Theater représente l'avant-garde new-yorkaise au festival et les critiques attendent impatiemment le Titanic de Jean-Pierre Ronfard. C'est extrêmement intéressant de voir ça à Montréal, dans un pays francophone, de voir la diversité des cultures. Il y a des Inuits, il y a des gens de la Plata. Il y a énormément de cultures, de nations autochtones qui sont représentées à l'intérieur du festival. Et ça, je pense que c'est possible chez nous. Au Festival des Amériques s'intègre cette année le Festival québécois du jeune théâtre. Les troupes d'ici vont donc pouvoir se livrer à des échanges culturels intenses avec les comédiens et metteurs en scène étrangers et montrer leurs produits aux critiques et journalistes d'ailleurs. Presque la moitié des spectacles affichent déjà complets. On peut donc parler d'un succès populaire éclatant pour ce premier Festival de théâtre des Amériques. Paul Toutant, à Montréal.